Puila jotono khulumbaika nai tongnai joto lukurangno sini khulumu sing puila sekang sing tini mo kasmi asungmani hingkang hingkai sing tini ora asungmani hingkang ke je sini diprasarokni halok khanya rokno ti sing asungmani bagai Nakha ika ang sananayo thangnai 8 tarik Januari 2019 salmaribo madok barite dosram amchaya pati manutiye singtingo press meet khaina Nakha tamni bagai himba o jagao sing sai nukha oroni lupuro kesang ke sing khlai tongmanungmani phiaba o jagao naimuthang te diasar bahini borok sini tongkosong lukurokno sut khaimani bagai sini diprasa tongkosong lukurok khorok ba dukuman baika kaibogni condition belai ke serious ke ba bangrati guli Nakha be ba yathego Nakha kebang mama hike khorok ba belai ke sago dukuman baika federation singo organization social organization kaini ni bukhakte singawno belai ke selengma sisa yapharo tei singawno tibro ninda ebong gitkar singawno jano sing saimono gabono karibo tei sing sananayo je dosram chomniwo sini paithak ni bubagra sini bir bikram kishor manikka bini murti snamjak tongo angkai o murti o boseng nukha yagrok terajak tei kebangma bororokni hanini marirok seng nukha angkai abono hitingino seng tini abono belai ke strongly babe seng protest klayo angkai abo simiya seng haini bagai thangnayo beskangni 12 tarik Januari wo 6ta rajnitik dol bai edisi amchaino 12 ঘন্টানি বন যেটা তাকমani o jagao seng sini YTA TNSF ni bukhaktui seng full support khlainai tamni bagai hingkai ora seng saimon sraina Citizenship Amendment Bill 2016 tei sini ora bororok lukurok dukumanmani kokjakmani abono seng belai khei khau nangmani bagai kha seng kha dukho Nakha gaini bagai seng aboni bagai o je rajnitik dolok bond dakma jaga sengbo strongly babai sini full support khlaina seng amna protest khlai ni dabi tongai first number ngakai seng je ogotna o ungmani abono kaisa high court ni বিচারপতি no tuyoi kaisa বিচার ব্যবস্থা খাইনান bai committee খাইজাক nangthun jehetu kaham susto babe ungko manani bagai je kokjanai rok বিচার manani bagai tei koknai rokno bongni chaya phungmani bisingti khe romnani bagai angkai abono karite kisa tongo je o duku manjak
गुली नांगजाक बरफनि ट्रिटमेंट जेटा चिकित्सा बंनि साखाम साक kaham ki basai mai asa jorotui bongno rang ri subasu ri tongnani thun engkai yabno karte kisa citizenship amendment bill abono sing YTAT TNSF ni bukhaktui kuno mote kapano sing manina harmaya aboni bagai sing strongly abno protest claim engkai teo sago dukuman nai borok hami basamani yagono bongni nukungo eba bongno khoroksa khe chakri dinani bagai bo sing dabi hingke toro chaita